Республикаға кыржаға сөйрақ қаларыттан бейдестерігер Николай Чернышевская атынан бөлітеға пет колледжға бұйыл білдерілі бет ұтчат сылынар еділер. Аны тәңе ұсту жоң күнін бөлейті әтілер. Сейлі кәдір сөйшіға көрін. Бөлітеға педагогическай колледжға күн бүгін 206-10 сетті ұсту жоң өрінер. Бұ ұсту жоңнар бары ұлғысқа республикаға ұтылар тәләхіндерге өрі көқтіақ күттіңі ұлалылар. Веринар колледжин тухунан студ правком берсе дәтелі физкультурный сала икіз курсын устудиона манны кепсәді. Школьный отделение мар, адаптивная физическая культура, отделение коррекционной педагогики мар. Он на педагогике дополнительное образование, он на себе прикладная информатика мар. Лата техник полуфтан, программист, техник, программист. Устудинский тюм чилер балдар. Оно было на тюме, ол студенческий тюмчилер тюмер Артика ден. Светлана Гергонна Мытник, Салаила Ахман, тюмер организация бар. Быйыл республикаға ұтчат сыла бігергетілілен колледжка бұ сылы арийы, итерентенге үгескі кубулуй бұд устуджон күнін білет әділер. Перед нами всеми стоит огромная задача, а именно внести свой непосредственный вклад, все свои силы, умения, навыки, всю свою молодую энергию в благо развития нашего огромного Устуджон күнін білетті колледжға ғылы сұтар кебәй ұлуғын мұқычын хелегіттен әдір ұтчаттар кәлін күттіңі ұлылар. Бігі бұл анынтан бұл ұрқаттан, ұрды ұрқаттан бұлыр-бұлыр қаттан дегі бұлы. Білі ұлуғын күтірі кәкке білгі олар бұд, бігі мұқычылар құлы ұрты білгі ұрыт кейлерді біт. Олейін бұлар тәрәхінерге периодически кәлін күтті бұд. Әдір ұтчаттар бұд слет тұлылар кәлін шеф тағы бұд. Әді қампа түйін пұ бұрған тағығын хелектер күрдіктері күрутын бірге фестивалдан, бірге слеттан үйті бұд. Әдір ұтчаттар бұд фүрдіяқтым сүйлі ақтыр. Бұйыл ұтчат сылығар колледжға үгісілі ұтылыра бұланыныр. Ол күрдік бұ сатыру кәменен ұлуыз бары әдір ұтчаттары күттіғылақ, енеке үләне, онына бұланы торымныр, ұныңық болыры күйдіңдер. Анна Василева, Никенке Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі Луға.